Tegelikult meil oli kokkulepe selle tüübiga, et me tuleme, teeme harvesteid asju. Saan aru, farmis on ka muid töid, aga mida aeg edasi, seda vähem ta vastas meie küsimustele, ta ignoreeris erinevaid vastuseid või küsimusi. Ma ei näinud pointi seal enam vahtida. Teine asi oli see, et viimasel nädalal olid meie tööpäevad sellised paar tundi, siis öeldi mingi puhake kodus, chillige, olge, selle eest raha sulle ei maksta, siis jällegist vahepeal kutsutakse tunniks ajaks tööle. Kogu aeg oled valvel, aga samas sa ei saa oma farmipäevi nii täis. Ja sa ei saa nagu rahulikult olla. Ja sa ei saa rahaga ka teenida. Ja ongi nagu see, et sul on kogu aeg nagu teadmatus, kas ma nüüd täna pean minema või ma ei pea minema. Teen endale lõuna kaasa või ma ei tee endale kaasa. Kogu aeg selline nagu mähkimine käis ja lõpuks ma nagu ei näinud sellel väga pointi. Ja mida päev edasi, seda toksikumaks muutus kogu selle juhtkonna vibe seal kõigi osas minu arust. Võitsime 3 tundi öösel pimedas kängurudega, võitlesime seal edasi-tagasi. Aga jah, nüüd mõtlesime, kuhu ikka edasi liikuda, et meil on mingid tööpakkumisi olnud ka, midagi kinnitatud veel ei ole, nädalavahetus on ka seega. Et ootame esmaspäeva. Peame ootama nii esmaspäeva, meil ei ole midagi teha nendes väikestes kohtades. Saad tiksuda, saad olla, aga suht selline nagu tiks ja midagi erilist siin näha ei ole. Ja mõtlesime, et sõidame 6 tundi siis Sydneysse, millal me sinna veel jõuame, ei oska kunagi öelda, võib-olla ei satugi sinna pikka aega, sinna piirkonda, kuna Austraalia nii suur, siis lihtsalt kui sa oled enam-vähem selle lähedale, mõistlik see koht juba tõenäoliselt ära käia. Ma arvan, et ongi tore, saab paar päeva natukene näha Austraaliat, kultuurseid objekte, nautida head sööki, kohvi, mida kõike veel ja see ongi Austraalia, et selles mõttes midagi ei ole, et eks reisimine sellisel kujul on kulukas, kindlasti midagi, mis sa teenid, sellest mingi osa tuleb sul ära maksta jälle, eks, aga nii nagu ma ütlesin, siis jah, kõik ei saagi tegelikult rahast saati panna, et vahel on need emotsioonid ja kogemused ja nägemused ka nagu vägedad ja mina usun, et iga asi juhtub põhjusega õigel ajal inimeste elus. 6 tundi sõitu, let's go! Ready now, I ain't gonna fall back down now. All right, I'm take it on me, baby. All right, I ever ask, are you gonna be my lover tonight? But take it with me. What if I left and it made no sense? And you tell your friends and they hold your hands, baby, never mind. What if I left and it made no sense? And you tell your friends and they hold your hands, baby, never mind. What if I left and it made no sense? And you tell your friends and they hold your hands, baby, never mind. Käisime Epu Egertiga siis kohtumas, saime kokku siin, käisime sõime, prantsisime. Väga mõnus ja toit oli. Väga tore oli näha eestlasi, sõpru. Oma inimesi nii-öelda, rääkida kõigist ja väga tore oli. Ja nüüd me käime natukene Sydney peal ringi, tutvume selle Sydney linnaeluga, vaatame, mis ägedaid asju siin meile Sydney pakub. Ja siis läheme, ma arvan, koju. Teeme enda CV-des, kaaskirjades mingisuguseid muudatusi, saadame neid veel ja proovime leida uue töökoha. Kusjuures nii palju võib-olla on, et Sydneys on jumala jahe võrreldes tegelikult siis selle New South Walesi Gold Coasti ilmadega. On küll, jah. Et ei saa öelda, et jahe on tegelikult, aga ma ei tea, üle pikka aja teksadega väljas. Et päikse käes vahepeal oli päris soe jälle, aga nüüd on jälle selline nagu Eesti kevad, ma ei tea. Et on soe, ei ole jahe, aga ma arvan, et see temperatuuri erinevus tuleb sellest, et sa oled harjunud selle 35 pluss 40 kraadiga, mis meil oli seal farmis olles, seal nii-öelda sisemaa pool. Ja nüüd on natukene jahedam ja siis tundubki, et on hästi külm lähedale. Et päris siin ooperimaja alla me sõitnud, sest et seal on parkimisega päris keeruline. Sydney on üldse selline väga üle autostatud linn nii-öelda, siin on tohutult palju autosid, teed on väga kitsad, parkimiskohti on väga raske saada. Täna on ka pühapäeva õhtu näha, et inimesed lähevad kas siis õhtusöökidele või siis sellistele üritustele. Ta on hästi viisakalt ilusti riides ja elu käib, aga see on üliäge, mulle hullult meeldib suurlinna elu ja
miks mitte ka kunagi ise näiteks pikemalt elada kuskil suuremas linnas Euroopas või siis miks mitte ka Austraalias. Et eks siis aeg näitab. Aga mis ma tahtsin rääkida? Ma tahtsin rääkida tegelikult sellest parkimisest, et parkimine, nii nagu ma mainisin, on pigem üsna keeruline, et sa igale poole väga lihtsalt ei saa. Küll aga on enamus kohtades tänavatel isegi mitte nüüd võib-olla päris nii-öelda selles kesklinna tsoonis või nendes nii-öelda kuulsamate kohtade ümbruses tasuta. Aga näiteks see piirkond, kus me majutus praegu on, elame, siis seal on tegelikult tänavate peal tasuta parkimine. Näitan korraks kiirelt. Sellised ägedad Rolls-Royce'id panevad ka ringi. Meil on umbes samasugune valge Rolls-Royce. Ma arvan, et selle auto väljad maksavad rohkem üks velg kui meie auto, aga siiski. See selleks. Igatahes, et on päris palju tasuta parkimisi, et kui ma võrdlen näiteks Tallinnaga, mis ei ole ju suur linn, eks, võrreldes näiteks Sydneyga, siis seal tegelikult on enamus kohtades ikkagist parkimine juba tasuline ja minu arust oluliselt kallim kui Sydney suurlinnas nii-öelda. Seega siin on väga paljudes kohtades on tasuta. Parkimisega on siis nii, et siin on erinevad tsoonid. Alguses on väga ei saanud üldse nendest märkidest aru, et mida tähendab see nii-öelda 2B, mõnes kohas on 4B, võib-olla on, ma ei tea, mingi muu. Seal on täpsemalt näha ka seal kaugemal märgi peale, aga see on kaugel. Ja siis ühesõnaga siit valid selle parkimise, ühesõnaga see 2B tegelikult tähendab seda, et paljudes, ja see maksimaalne aeg, kui kaua sa tohid nagu enda autoga selles kohas parkida, et mõnes kohas ta võib olla ka, ma ei tea, 6B või 8B vist on ka, eks nendes on kaugemates piirkondades me kuskil nägime. Põhiline on 2 või 4. Aga põhiliselt on jah 2 või 4. See tähendab seda, et sa võid 2 tundi maksimaalselt siin parkida ja siis sa ostadki endale automaadis selle parkimisloa nii-öelda ja parkimisluba näeb välja siis selline, mille ma panin ka siia autole juba klaasi peale nii-öelda. Et selle parkimisloaga on siis seda hästi lihtne, sa saad maksta siin müntides või siis kaardiga, aga üldjuhul igal pool on need kaardimakse terminalid küljes. Ehk siis väga lihtne valida aja, kas sa tahad parkida siin tund aega või 2 tundi ja siis maksad enda selle parkimisest ära. Küll aga nendes kohtades üldjuhul sa ei saa kauem parkida, kui siis ette nähtud aeg 2 või 4B nii-öelda. Aga siis lihtsalt pead arvestama sellega. Aga ma arvan, meile piisab praegu, et see 2 tundi siin ooperimaja kandis ära vaadata ja ära käia ja siis saame edasi juba mõelda. Et kui on vaja, siis tuleme pargime auto ümber, läheme teise kohta. Ja parkimine maksab siis $8.60 Audi tunnis. 4.70 teeb ta siis kuskil tunnis eurodes nii-öelda Eesti raha. Aga see tegelikult ei ole palju, ma ütleks, minu arust on jumala normaalne hind. Ja, et sa oled Sydney kesklinnas või üldse sellises suuremas nii-öelda linna, üle maailma mõistes juba väga suures kohas, eks. Et läheb pargid kuskil Pärnu tänaval suveperioodil, maksad sa 10 euri kohe kindlasti ära nagu, nii et ei saa öelda, et see kuidagi halb on, jah. Meie kõrval on pulmad. Ma ei teagi, palju sealt näha on, aga ilus pruutpaar ja palju rahvast ja pidu ja tahaks ka peole minna. Tõenäoliselt känguru saanud. Sellised need autod siin Austraalias on. Ma vaadaks seda ka. Siin see pulma auto on. Sõitsime siit läbi autoga, siis vaatasime, et siin tänava peal on mingisugune laat ka veel ja siis on nagu mitu ühes. Et saame korraks siin ringi käia vaadata, aga siis näitame natukene seda Sydney elu ka siin koha peal ja käime ringi ja ma arvan, et see on äkki mingisugune Halloweeni laat või midagi taolist. Siiski Merliine kuri ja see on samasugune. Jah. Sinna taha jääbki siis see kuulus ooperimaja, pärast läheme sinna juurde ka. Aga mis ma tahtsin rääkida, et siin tegelikult on hästi palju neid praame või selline praamiliiklus, ehk siis see praamiliiklus tegelikult liigub läbi siis erinevate nende kanalite ja sa saad tegelikult liikuda erinevatesse linnaosadesse ja nendes linnaosades on sul siis võimalik põhimõtteliselt praamiga tööle minna. Aga osad praamid on ka siis siin sellised, mis siis teevadki neid kanalituure, kus sa saad vaadata siis Sydney linna.
nii-öelda ookeani pealt siis, mere pealt, ma ei tea, kus siin täpsemalt öeldakse selliste nende kohta, aga jah, ühesõnaga sul on võimalik siis teha siin nii-öelda linnatiiru ka. Aga siis nii-öelda CBD peamisi osasid jääb siia, kus on need siis kõrghooned, ärilinnakud, uhkemad kortermajad ja nii edasi, et selline väga äge. Ja mulle endale arhitektuuriliselt hullult meeldib neid vaadata, sest et kunagi mõtlesin, et minust saab ka arhitekt ja lähen ka arhitektuuri õppima ja endiselt veel mõtlen, et võib-olla peaks seda tegema. Et minu arust päris äge vaadata ja näha sellist nii-öelda arhitektuurilist poolt ka Austraalias. Et väga palju on näha siin selliseid vanu maju. Ehk siis on näha, et siin ei ole nagu need maailmasõjad nii-öelda neid siin ära hävitanud, kuigi Austraalia on ka osalenud nii-öelda maailmasõdades, eks ju, suurel määral, aga on näha, et siin on nagu ka seda vana nii-öelda linnaarhitektuuri kõvasti säilinud. Mõned asjad on muidugi käest ka ära lastuda, aga ma ei teagi, kas me läheme siit silla pealt üle kuidagi või siis sinna, eks? Ja siis vaatame seda ooperimaja natukene lähemalt ka. Ja mina tahaks kuskilt võtta endiselt endale ühe hea kohvi. Ma vaatasin, et mõtted olid siin nii head jääkohvid ka. Täna on pühapäeva õhtu ja pühapäeva õhtu kohta just on äge vaadata, kuidas inimesed naudivad, pidutsevad, chillivad ja lihtsalt naudivad oma elu ja teevad seda, mis nad tahavad teha ja nii ongi. Ja siin on veidikene näha ka seda festivali ala. Et tundub jah, et siin see Halloweeni teema on täpselt samasugune nagu on USAs, et on suured peod, üritused tähistatakse, kõik kaunistavad oma kodud ära. Ja tullakse ka maskeeritud. Ja, et inimesed isegi on näha siin, et päris paljud liiguvad siin ringi ka nii-öelda nende Halloweeni kostüümide või maskeeringutega. Siin nurgas on näha, et elu käib, inimesed naudivad. Keegi nagu, ma ei tea, ei tee teistest välja, nii näiteks nagu Eestis tihtipeale näed, et keegi vaatab sind imelikult, kui sa kuskil oled või teed midagi, mis sulle meeldib. Siis siin kõik inimesed on omas mullis, igaüks ajab oma asja, mitte kedagi ei koti, kuidas sa riides käid, kus sa oled, kes sa oled, mis sa teed, et kõik on alati kõigiga hästi sõbralikud, toredad, mis minu arust hästi selline äge. Ja tõesti, nii nagu räägitakse, siis Sydney, Melbourne on, ja noh, kindlasti Brisbane'i sellised kohad on oma toidu, kultuuri poole pealt hästi sellised nii-öelda tehtud kohad, et neil on hästi palju erinevaid kohvikuid, restorane ja kõik on tegelikult väga kõrgel tasemel. Ja tõesti, kui siin oleme ka käinud nendes mõningates kohtades, siis me ei ole kuskil tegelikult pidanud pettuma. Et igal pool on olnud väga head, mõnes odavam, mõnes kallim. Pärast käime sealt silla äärest ka läbi. See on ka see üks maailma kuulsaid sildasid. Ooperimaja juurde, tada! Kes oleks arvanud, et me siia jõuame? Ja, päris huvitav jah, nagu mõelda. Et tegelikult me olime ju Eestis, siis polnud meil mingisuguseid plaane ega mõtted, et me üldse Austraaliasse tuleksime. Ja nüüd järsku oleme siin ja veel ka arhitektuuriliste objektide juures. Aga üliäge ja nagu oma silmadega on seda hoopis midagi muud näha, kui üldse kogu seda ala, mis siin on, need sillad, need kõrghooned, kogu see linnaelu, mis siin toimub, head söögikohad, et selles suhtes hoopis teine teema. Rahvast on päris palju, ma ütleks. Muidugi täna on ka nädalavahetus, et see on täiesti arusaadav. Et ja ilmselgelt tegemist on maailma ühe kõige kuulsama hoonega. Ja ilmselgelt seda tulevad ka kõik seetõttu siia vaatama, kõik teevad pilti, videoid, et me ei ole siin ainukesed, kes selle stikiga ringi käivad ja kõik asju filmivad siin. Et ja mis oli see veel hästi naljakas on see, et me oleme käinud mitme korral kinos, kus on millegi pärast sisse sattunud see Sydney ooperimaja. Ja et on nii nagu tore või äge vaadata neid kohti ka, kus sul oli teatud filmides need mingid lõigud. Ja. Et kuidagi ka hoopis mõjub nagu hoopis teistmoodi või selline kord huvitav. Aga jah, selline ta on. Ära vaja, nad teevad polaroide. Nüüd oleme lõpuks kõik vajalikud Instagrami pildid ära teinud.
nüüd on meil ametlikult proof olemas, et me oleme siin ooperimaja juures käinud. Seda elu, mis siin ümberringi käib, et inimesed tulevadki õhtul, istuvad maha, saavad sõpradega kokku, kes magab, kes mängib lauamängu, kes mängib palli, kes tantsib, seal on üldse mingisugune näitegrupp või ma ei kujuta ette, mida nad teevad seal. Aha, TikToki vist teevad, jah. Breaking too on this rainbow as I hold on, my thoughts will be away. Siin see politsei teema on, või see turvalisus õigemini on hästi suur teema. Et ühesõnaga siin tegelikult praktiliselt igal pool on sul relvastatud politseinikud, kus on rahvaüritused, siis sinna autoga ei ole sul mitte kuidagi võimalik ligidale saada. Turvalisuse teema on, igal pool on päris sellise suure riskiga, eks, kus on suured rahvamassid. Aga see on iseenesest tore ja palju turvalisem ja mõnusam tunne on tegelikult ka liigelda, kui sa tead, et on vähendatud või tähelepanu pööratud sellistele nii-öelda ohtudele ka. Aga jah. Pool oli väga suured betoon. Ja. No, siin on ka tegelikult üks väike näide kohe selles, kus on autoga, see on küll väike auto, eksin, aga tee on jällegist ära blokeeritud. Et siis keegi ei saaks siit kohe otsa peale lennata, et igal pool on midagi nii ära tehtud need kohad. Aga meie siis nii-öelda see Sydney ooperimaja külastus on tänaseks tehtud. Ma arvan, et me plaanime, saame siit kaudu ka läbi võtta, lähme edasi. Et ma arvan, et me plaanime tulla üks päev õhtul veel siia, et käia siis ka pimedas nii-öelda korraks siin või õhtupoole, et siis on näha ka tuledes seda piirkonda. Aga minu arust üliäge. Aga jälle saab ühe linnukese teha. Et tegelikult väga selline, ma ei tea, tore kogemus näha ja kindlasti tahaks kunagi võib-olla, kui on aega võimalust, isegi tulla siia tagasi. Võib-olla on võimalik minna ja käia ooperimajas sees mingisugust kontserdit, midagi taolist vaatamas. Mingid maailmakuulsed esinejad, ma ei tea, kas või ooperit kuulama. Tegelikult ma kunagi ühes käisin, kus tehti nagu ooperimuusika või õigemini siis kõik need sellised tuntud heliloojad, tuntud ooperilauljad ja nende muusikast oli tehtud siis selline nii-öelda nagu tehnomuusika, et oli nagu kombineeritud. Ja kuna mulle DNB ja trumbass meeldib, siis see oli päris äge kuulamine ja omamoodi. Miks mitte midagi huvitavat vaatama minna. Aga meie nüüd liigume auto poole ja vaatame, võib-olla sõidame veel kuskilt läbi ennem koduminekut ja õhtul ilmselt hakkame CV-sid saatma. Ask, you gonna be my lover tonight. I'll take you with me. What if I left and it made no sense? And you tell your friends and they hold your hands, baby. Never mind. What if I left and it made no sense? And you tell your friends and they hold your hands, baby. Never mind. Meie 5 ööd hakkab nüüd ühes elamises täis saama. Me tegelikult võtsime siia 3 ööd ja siis ma pikendasin 2 ööd siia juurde, sellepärast, et me saime aru, et me peame siin kauem olema ja siis... Me ei saanud aru, et tegelikult meile meeldis siin kauem olla. Kes ikka sinna farmi minna tahab. Ja siis me nüüd, eile ma siis leidsin uue elamise, sest et pikendasin nüüd kuni esmaspäevani. Sest et me nüüd ootame vastuseid farmilt, ehk siis me mõtlesime, et me oleme siis siin nii kaua ja kuna me ei tahtnud nagu üle ka maksta, sest nüüd tuleb ju nädalavahetus ja ausalt siin on nagu hinnad
topelt, mis me ennem siis võtsime. Aga no me ei olnud nõus maksma, ma ei tea, 600 euri 4 öö eest. Ja siis ma lihtsalt kirjutasin Airbnb's inimestele, kellel oli natukene kõrgem nii-öelda see 4 öö summa. Ma lihtsalt kirjutasin, et kas nad on nõus sellise hinnaga, et me oleme backpackerid ja et meil on vaja lihtsalt paar ööd olla veel enne farmi minekut. Üks oligi nõus. Meie praegune elamine, siuke hästi kõrged ilusad laed, väike riidekapp, poodi, seda ma ei näita, see on seal väike laud segamini, Karel siin. Siin on tegelikult loungery ruum, aga sellest on tehtud köök, et siis kes siin ööbivad, saavad seda kasutada. Siin saab pesuvest teha, kuivelt on olemas, külmkapp on olemas, tegelikult nagu hädavajalik on siin olemas. Tegelikult sa saad seda suurt kööki ka kasutada, aga see on siis nagu maja teises pooles, kus elab nagu omanik ka siis tegelikult, aga ma ei tea, tegelikult vajadust ei ole, sul on olemas mikrokas, pesumasinad, pliidid, kuhud, külmikud, no kõik on olemas. Peale vaja veel. Ja siis, mis ma siin veel kasutada nüüd? Tükk mõnus suur. Kõik asjad on siin olemas, ma ei tea, šampoon, dušikeel, kõik asjad, et ise ei pea siin midagi kasutama. Aga jah, mulle meeldib, et siin on nagu väga kõrged laed. Ja siin on siis tegelikult, seal on üks tuba, siin on teine tuba ja meil on siis 3. tuba. Nii et jah, aga me nüüd peame pakkima siis, mis see kell on. Me peame poole tunni pärast siit ära minema. Ongi pool. Et pakkime asjad ära. Lähme, ma ei tea, oleme natukene linna peal. Et siuke kodutu tunne on. Et otsi kohta, kus sa saad. No nii, Liine, millega me nüüd siin tegeleme? Ma ei tea, proovime midagi siin süüa. Ühesõnaga hästi tore tegelikult selline Hiina kutt oli, kes seletas ära meile, mida me kõik siin siis nii-öelda sööme ja mida ta soovitas võtta ja kuhu panna ja mis selle nii-öelda puljongi või supiga. Et hakkame proovima järgimööda. Kõik asjad on siis toored, et siis sa ise nii-öelda tegelikult keedad need siis vastava puljongi sees läbi ja lisad erinevad maitseained ja sellised vürtsid sinna juurde. Et tegelikult see on päris äge ja proovime järgi, vaatame, mis välja tuleb. See peaks olema vist veiseliha siin, kui ma ei eksi, eks? I have no idea. Ühesõnaga, esimesed lihatükid on meil siin hotpotis valmis saanud. Toores ei olnudki, et see on päris kenasti hakkama. Aga see medium spicy on nagu nii spicy, et mu reaalselt põlem. Aga sellised need lihatükid näevad välja. Kui on siin poti sees, siis lõpuks ennast sobivast astmest selle küpsetanud, aga Nina niimoodi vesitseb. Ma saan aru, mis see salpletti peal. tooraine on hästi nagu värske ja kvaliteetne. Sa tunned nagu väga head maitset tegelikult, aga väga vürtsikas. Mul isegi nagu tulevad sõnad suust välja, mul nüüd kurk põleb nii haige. See on nagu meil tegelikult naabri juures ju pani mingi veerad kogusest ja see oli juba siline. Niimoodi küpsetad ära, oi, aga nüüd mul ei mõtlesin seal maha. Kahe jautu peal. Very hard work. Like Cynthia is really hard work.
see tegelikult on väga hea, ülimaitsev. Kareli meistriteos. No mul läks ikka täiega lappama see vahepeal. Karel võttis, mis sa võtsid siin, šokolaadi. Šokolaadi, strawberry, siis oli see Signature, ma ei teagi, mis ta oli täpselt. Ja mingi nende oma. Ühesõnaga, need ja mina võtsin mangot, ma ei tea, mis lilla oli, salted. mingi akaavi, ma isegi seal aru, siis oli. Ja ma ka ei tea. Igatahes tavaliselt ma olen kunstis ilus, aga see on ikka normaalne käkerdis praegu. No maitsen aga hea. maitsed on päris huvitavad, andis isegi maitsta tegema, mis on jumala äge. Jaa. Et kui sa ei tea näiteks, mida maitsega, mis on. Ja mis maitsega mingi asi on ja nii edasi, siis Andsid, ei väikse topsi sisse andis. Just, üliäge minu arust ja sa kohe tead, sa ei pettu, tuled uuesti järgmine kord osta veel, eks. Praegu see oli siis kaalu järgi, panid jäätise, panid mingid kommid, asjad, ta ei ole tegelikult jäätis, ta tegelikult on siis frozen jogurt. Ja jogurt, vabandust. Ja siis kaalu järgi maksid, mingi mõlemal oli 300 grammi ja $26 läks. 2 tükki. Jaa. Väga hea. See on Merline meistriteos. Tuli natuke paremini välja. Ma panin mingit pistaats ja mingit asja ka veel peale. Väga hea. Ühesõnaga soovitan, selline aastat ei paista välja hästi, aga Merlinele on parem veidikene. Ma vaatasin kullakal juba, et nii pikk järjekord on alati. Ja siis ma mõtlesin, et meil siin kodu juures on, et lähme võtame nüüd peale. Ja kusjuures, nii nagu Merline ütles, siis järjekord oli juba kullakal alles, see on hästi hull. Ma mõtlesin ka, et äkki on mingi reede õhtu lihtsalt palju rahvast korraga. Aga tegelikult me tulime siia ja praegu seisime ka järjekorras. Ja siit tegelikult me võime korraks vaadata, see näidata ka. Tegelikult on päris palju rahvast praegu ka seal. Et rahvast on tegelikult praegu juba oma jagu seal sees ja igal juhul see on päris huvitav asi, mida proovida, soovitan. Tegelikult meil on Eestis ka mingi taoline see frozen jogurt olemas. See joo jogurt, aga see on hoopis teise maitsega. Hommik. Mingi naine pani lihtsalt freeride'i sellele kärule. Lükkas täie laksuga selle minule. Ja pidin käru alla jääma, aga okei. On ka selliseid mitte nii-öelda viisakaid inimesi, aga et ei ole. Salted on ka nii hea. Igatahes me nüüd naudime oma jogurteid ja kusjuures, kui me tulime sealt söömast ära, siis mõlemal oli väljas jumala külm, nagu selline Eesti külm sügis oli. Ma ei tea, kas see oli sellest, et me sõime neid chillisid ja asju nii palju ja nüüd lihtsalt, ma ei tea, see õuesoojus ei ole ka soe enam meie jaoks, aga igatahes. Aga ei, me võtsime veel külma jogurtit. Külma jogurtit ka, aga suu lihtsalt nii räigelt põleb sellest Hiina toidust, aga tegelikult väga äge kogemus. Mis meil läks seal kokku, siis läks kuskil $114, see on siis taala 30 euri nägu natuke peale, mis ei ole tegelikult väga hull ja ta on autentne selline hiinakas ja väga selline värsked toorained, head maitsed tegelikult, väga äge, soovitan kindlasti, kes siia kanti satuvad või siis kuskil mujal lähevad. Proovige järgi. Alright, I'm ready now, I ain't gonna stop right now.